Pendeta. Go, go it, go it. Ya. Enggo sikap pendeta, kai nari si kurang penungkunenndu? Sebentar, turang ya, ganti nama dulu ya. Oke. Mejuah-juah Pertua Bapa Dinda. Sehat kam, Kempu? Mejuah-juah Bulang, mejuah-juah Pertua. Iya. Mejuah-juah Bapa Kristin. Mejuah-juah Pertua. Jadi di sini nanti tetap ada peliturgi ya, Pendeta? Oke, turang. Baiklah. Itu, Kak, turang kita Ginting Manik ndai, sapa gia, Kak? Lit je beru Ginting Manik sada nari, Pendeta. Oh, mejuah-juah, Kak. Pagi. Selamat hari Minggu. Iya, pagi, Kak. Sehat, kan? Aku Ginting Manik, Kak. Dingga nari? Manik. Oh, ya, ya. Minggu, Pendeta. Selamat Minggu, mejuah-juah. Mejuah-juah, salam sehat. Ya. Adi Bogor uga gundari ibadahna, Pendeta? Masih Zoom apa live streaming? Pakai Zoom, turang. Oh, pakai. Ya. Pakai Zoom. Pakai Zoom juga ya. Berarti kam tetap di Bogor, kan kam nggak ikut mutasi nih kan? Enggak, enggak, aku belum. Belum ya? Belum. Gio, udah ready semua, Gio? Kita tinggal 3 menit, 2 menit lagi. Bagaimana koordinator, liturgos? Dari tim IT udah aman. Udah aman? Tinggal gas. Diaken, me, apa, enggo tehndu kerna kai lebe ndai, me enggo? Kerna sosialisasi semua ya. Iya, enggo, enggo, Pertua. Singer, tes lagi suara, mana tahu mendem tiba-tiba. Tes, tes, satu. Selamat hari Minggu semuanya. Selamat hari Minggu. Ya. Minggu, Nora. Ya, karena waktu kita telah tiba, jadi man bandu koordinator, persilahkan kami memimpin ibadahta. Ya, bujur Pertua. Selamat hari Minggu man banta kerina, salam sehat. Mari dage si mulai ibadah Mingguta, radu ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur man bandu, Tuhan. Sebab igejapken kami kal Bapa uga lias ras perkuah atendu si nemani kami si gedang-gedang geluh kami. Bage ka pe Bapa, i ja i bas minggu enda, Ate kami ibenaken kami ibadah Minggu kami, Bapa. Walau pe kami ibadah secara Zoom, i jenda pe Tuhan Kam si masu-masu kami kerinana, sebab tek kami, Bapa, Kam kap si reh ku tengah-tengah kami. Bage ka pe, Bapa, Kam si masu-masu kerina pusuh peraten kami. Bage ka pe ertoto kami nandangi pandita kami, kari si mbaba katandu, Pendeta Prananta Manik, Kam si masu-masu pandita kami, perlengkapindu ia, Bapa. Bage ka pe nandangi si mbaba liturgi pertua kami, Bapa Orin Kacaribu. Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina perlengkapen pertua kami enda. Gelahna Bapa banci kari erdalan kerina ibadah kami alu mehuli. Bage ka pe Tuhan Yesus, i ja i bas kerina media-media si pakeken kami, pasu-pasundu kerinana Bapa, bage pe internet kami Tuhan, kerina enda endesken kami ku tanNdu. Maka Kam Bapa, kerina si masu-masu, maka la lit kerina halangan-halangan ras kendalana. Bage pe kami kerina perpulungenndu Tuhan, endesken kami kerina ku tanNdu. Kam dage si masu-masu pusuh peraten kami, maka banci ibadah kami enda pe hikmat. Tuhan Yesus, man baNdu ngenca pengendesen kami, ampuni kerina salah dosa kami. Bujur Bapa, ibenaken kami ibadah kami. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Mari dage, i bas kita ibadah enda, sope langa silandutken, mari dage sibegiken lebe sada sosialisasi kerja raninta, man kam anak kami Gio, anak kami. GBKP si malem enda, sekeriahna turang senina, ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Seh telemna jelmana, ersada muji gelar Dibata. Ia deban bekalan jumpa, kena teman. E maka lawes kal gia kita nadingken taneh Karo si malem, ula lupaken Tuhan Dibata, e me man si kepenta. Ula lupaken GBKP enda, amin erdalan ka gia mbelang, labo perkade-kadenta sirang, nande bapa turang. Ula lupaken GBKP enda, amin erdalan ka gia mbelang, labo perkade-kadenta sirang, nande bapa turang. Mari dage, sinin momonta i bas perdalanen gerejanta i bas minggu pedepan enda. Si melayani kita i bas minggu enda, emkap pendetanta, Pendeta Prananta J. Manik, si liturgi kari pertuanta Bapak Orin Kacaribu. I bas minggu tanggal 8 Agustus, pendetanta, Pendeta Sura Purba Saputra, liturgi diakenta Nande Angel Teru Ginting. I bas jadwal ibadah anak KKR-ta, balita kecil, remaja ras tanggung, enda pe kari lit ibadah, linkna kari banci sinin i bas grup anakta masing-masing. I bas kolekte kebaktian Minggu tanggal 25 Juli 2021 pe, enda pe enggo pas kerina. Bage pe i bas persembahan-persembahan. Man anggota jemaatta si berulang tahun ketubuhen i bas minggu enda, ikataken kami selamat ulang tahun man banta kerina. Bage pe anggota jemaatta si berulang tahun perjabun, ikataken kami selamat ulang tahun perjabun man bandu, keluarga Pinem Ginting, ntah pe Bapa Julio Ginting, bage pe keluarga Ervan Syahputra Tarigan, ntah pe Bapa Abram Tarigan. Bas perpulungen jabu-jabunta, bas sektor Alinda, tuan rumah, keluarga naras Bapa Ema Sembiring, iban i bas wari Minggu, tanggal 1 Agustus 2021, linkna kari menyusul. I bas Harapan Indah, keluarga pertua Bapa Debi Karo Sekali, iban i bas hari Selasa, tanggal 3 Agustus 2021, ibenaken jam 19 WIB, enda pe linkna menyusul. I bas sektor Harapan Jaya, keluarga Bapa Kinan Sebayang. Iban i bas hari Minggu tanggal 1 Agustus 2021 jam 20 WIB, linkna enggo lit i bas momonta enda. I bas sektor Pondok Ungu, keluarga Bapa Keren Sinukaban. Iban i bas Minggu tanggal 1 Agustus 2021, jam 19 WIB, enda pe linkna enggo lit i jenda. I bas sektor Satria, emkap keluarga Bapa Marisa Sembiring. Iban i bas Minggu tanggal 1 Agustus 2021, jam 19 WIB, enda pe linkna menyusul. I bas PA Moria, i bas sektor Alinda, emkap si tuan rumah, diaken Nande Ema Milala, iban i bas hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 jam 20 WIB. I bas Harapan Indah, Nora Nande Dinda Perangin-angin, iban i bas hari Rabu tanggal 4 Agustus 2021 jam 19 WIB. I bas sektor Harapan Jaya, emkap si tuan rumah Nande Kinan Sebayang, iban i bas hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021 jam 20 WIB. I bas sektor Pondok Ungu, emkap si tuan rumah Nande Keren Sinukaban, iban i bas hari Rabu tanggal 4 Agustus 2021 jam 19 WIB. I bas sektor Satria, Nande Tesa Sitepu, iban i bas hari Selasa tanggal 3 Agustus 2021 jam 19 WIB. I bas PA Mamre, i bas PA Mamre, sektor Pondok Ungu, emkap si tuan rumah pengurus Mamre sektor. Iban i bas hari Selasa, tanggal 3 Agustus 2021, jam 19 WIB. I bas sektor Satria, emkap si tuan rumah Bapa Stephen Kacaribu. Iban i bas hari Rabu, tanggal 4 Agustus 2021, jam 19 WIB. I bas PA Saitun, emkap tuan rumah keluarga Pertua Emeritus Bapa Leo Tarigan, iban i bas hari Kamis tanggal 5 Agustus 2021, jam 19 WIB, linkna pe kari menyusul. I jenda i bas PA Saitun gabungan Klasis Bekasi Denpasar, ilakoken i bas hari Sabtu tanggal 31 Juli 2021, waktuna jam 19 WIB, bahan PA-na Pilipi 2 ayat 5 seh 11, tema Peteruk Ukur Bali ras Kristus. Narasumberna Pendetata Krismas Imanta Barus. Diakonia. Berita sakit, piga-piga jemaat si terpapar COVID-19, si isolasi mandiri i rumah ntah pe irawat i rumah sakit. I ja i bas sektor Alinda, turang seninanta enda enggo sehat, emkap Bapa Tania Tarigan, Nande Tania, bage pe Rafael Karo-Karo. Si bas sektor Harapan Indah, si masih kurang sehat, emkap Abang Bapak Egoi Perangin-angin, enda pe masih irawat i Rumah Sakit Persahabatan. Bas sektor Harapan Jaya, Bapak Ajura Sembiring ras Nande Ajura Sembiring, enda masih isolasi mandiri di rumah. Jadi, man kita pe kerina jemaat si terpapar COVID-19 diharapkan untuk segera menginformasikan kepada pengepkep sektor masing-masing dengan minimal menyampaikan hasil tes swab antigen. Hal ini penting bukan semata-mata terkait diakonia, melainkan ini sangat penting juga untuk melindungi jemaat lainnya. Diharapkan dengan masuk MoMo akan menjadi tracing yang efektif juga bagi seluruh jemaat, di samping agar runggun juga bisa memonitor dan komunikasi dengan jemaat yang terpapar. Demikian juga bisa kita maklumi bersama. I bas berita sakit, piga-piga wari si lewat, irawat anak kekelengenta Mario Purba, sektor Harapan Indah, i Rumah Sakit Santo Borromeus Bandung, karena DBD ras tipes, janah gundari enggo mulih ku rumah. Ertoto kita, segelah kesehatan anakta enda pe semakin sehat. Janah pe sangana irawat Karo Mere, Karo-Karo, Jung, sektor Alinda, ia sangana bas kepkepen i ruang ICU Rumah Sakit Primer. Ertoto kita segelah Tuhan si mereken kesembuhan man orang tuata enda. I jenda pe i bas masuk kita i bas ngapuli runggun, ngapul-ngapuli secara runggun man keluarga Bapa Agip Barus, sektor Harapan Jaya, bage pe man keluarga Bapa Mere Karo-Karo, ras Bapa Rafael Karo-Karo Jung, sektor Alinda. Ilakoken i bas hari Kamis tanggal 5 Agustus 2021, waktu jam 19 WIB. Simbaba renungan Panditata Pendeta Sura Purba Saputra, si koordinator diaken Bapa Anja Tarigan, singer Nora Nande Reno Sebayang, pemusikta Ramon Sebayang. Ngapul-ngapuli Klasis Bekasi Denpasar. Enggo idilo Dibata senina turangta Leniwati beru Keliat, Nora diaken James Ginting, Runggun Tambun. I bas wari Senin tanggal 20 Juni 2021, pukul 12 WIB i Rumah Sakit Medika Cibitung. Janah enggo ikuburken i bas wari Senin tanggal 20 Juni 2021 i TPU Mangunjaya Bekasi. Ngapuli secara Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas hari Senin tanggal 2 Agustus 2021, ibenaken jam 7 via Zoom. I jenda pe linkna enggo lit. Majelis si ertugas i bas acara ngapuli enda, emkap Pertua Diaken Sektor Pondok Ungu, ras Pertua Diaken Sektor Satria. Berita sekretariat, erlajar katekisasi secara Zoom Meet ilakuken i bas hari Minggu tanggal 1 Agustus 2021, emkap si mengajar Pertua Bapa Reno Sebayang. Pindah lawes, enggo pindah lawes turang seninanta i bas GBKP Runggun Harapan Indah Kelasi Bekasi Denpasar nari, emkap keluarga naras Bapa Hosea Sitepu, Sektor Pondok Ungu, pindah ku GBKP Runggun Perbulan, Kelasi Selau Baleng, emkap si tergelar Bapa Jenda Dum Sitepu, nande Diaken Rosinta Radima Beru Silalahi, anak Hosea Sitepu, tania Tinepana Beru Sitepu. Keluarga Bapa Kristen Sembiring, Sektor Satria, pindah ku GBKP Runggun Talun Kenas, Kelasi Medan Jurung, emkap si tergelar Bapa Dharma Sembiring, nande Eli Brani Beru Barus, anak Kristan Mahawira Sembiring. I bas aloken ipebetehken man banta maka sada jabu si atena ia aloken i bas iperidiken i bas runggunta Harapan Indah, emkap Santa Guru Singa, Bapa Emi Sariani Beru Tarigan, emkap nande Eikel Pidik Immanuel Guru Singa anak, Efra Bejepa Juanta Guru Singa anak. Bage pe turang seninanta si atena ialoken i bas runggunta, emkap Victor Rafael Sebayang, Andre Leonard Depari. Endam ia dua keluarga enda si man alonken kari i bas gerejanta. Acara lakon ras peridin enda ilakoken i bas tanggal 8 Agustus 2021. I bas kerja raninta, kerja rani GBKP Runggun Harapan Indah irencanaken ilakoken i bas tanggal 17 Agustus 2021, ibenaken jam 14 WIB melalui live streaming ntah pe YouTube. I jenda setiap sektor iarapken enggo banci mulai mempepulung hasil kerja rani tiap keluarga i bas sektor masing-masing. Bas paksana pagi, kerja rani si enggo ipepulung bas sektorta enda iendesken ku runggunta. Jadi, tiap sektor menyiapkan luah man lelangen berupa makanan siap saji dengan nilai bahan minimal 500.000. Tiap sektor mempersiapkan persembahan pujin dalam bentuk rekaman video dengan durasi maksimal 5 menit. Jadi, setiap sektor diharapkan juga untuk menyiapkan video singkat, ntah pe kreatif yang menceritakan kegiatan pengumpulan kerja rani sampai ngendeskenca ku pengepkep sektor. Diharapkan sekreatif mungkin dengan durasi maksimal 5 menit. Kepada jemaat yang ingin menyumbangkan sesuatu untuk dilelang pada hari H-nya kerja rani, juga diharapkan panitia. Tanpa mengurangi rasa hormat, diharapkan sumbangan jemaat untuk dilelang tersebut hanya berbentuk makanan siap saji dengan nilai minimal 250.000. Bagi jemaat yang terpanggil ambil bagian menyediakan makanan siap saji untuk dilelang, diharapkan menginformasikannya kepada panitia, emkap Diaken Nande Mesia Tarigan, paling lambat tanggal 15 Agustus 2021, dengan menyampaikan makanan apa yang akan disumbangkan serta berapa nilai makanan yang kita sumbangkan tersebut. Panitia akan menyiapkan background virtual yang akan dikirimkan ke seluruh jemaat untuk digunakan sebagai background saat PJJ ntah pe PA virtual. I bas i jenda, i bas kita acara webinar GBKP Harapan Indah, kerna narasumberta Dr. Frans Bangun Barus saat enda i bas kurang sehat, e maka acara webinar Minggu tanggal 1 Agustus 2021 enda jam 14 WIB dibatalkan. Perban pendetata enda lit i bas kurang sehatna. Bagenda momo i bas kita i bas minggu enda. Jadi, i bas pengelayasi kerja raninta, i bas pendetata nari man kam anak kami Gio, iterusken kami man bandu. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen GBKP Runggun Harapan Indah. Sue ras rencana runggunta ngelakoken kerja rani secara runggun i bas tanggal 17 Agustus 2021. Genduari situasita memang bagi tempa kurang mendukung erkiteken kondisi pandemi COVID-19 si melala ncedai suasana kegeluhenta, termasuk pe suasana ekonomita, bage pe piga-piga i bas kita perpulungen pe lit si terpapar COVID-19, tapi bujur ninta man Tuhan, maka bas paksa enda pe enggo ka ertambah-tambah si malem i bas COVID-19 nari. Jadi, i jenda kita rukur bahwa apakah erkiteken pandemi enda erbahanca kita ngadi guna ngataken bujur man Tuhan? Lang, bahwa situasi enda mendorong kita tole guna lebih ngataken bujur man Tuhan. Terlebih erkiteken perkuah ate Tuhan lenga bo ngadi i bas kegeluhen si nidalani kita. E maka, i bas paksa enda pe siukuri memang, i bas Tuhan situhuna kai pe labo kurang. Jadi engkai maka Tuhan nuruh kita ngelakoken kerja rani enda? Kepentingenna e me kap man banta sendiri. Selaku kita kalak si erkiniteken man Tuhan, memang pendilo Tuhan man banta guna ngataken bujur, guna nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Siinget bahwa kalak si deban, si labo sada kiniteken ras kita, labo isuruh Tuhan guna nehken persembahen kerja rani. Berarti alu bage kita si tek nandangi Tuhan Yesus Kristus isuruh guna nehken persembahen kerja rani. Sada bagin enda jadi sada bentuk solidaritasta nandangi gerejanta GBKP, bahwa lit gereja-gereja si cukup-cukup kesulitan ekonomi bas paksa enda. Jadi sada bagin memang kita telu klasis i Pulau Jawa enda iarapken moderamenta segelahna banci min kita menopang keuangan gerejanta, gelahna pelayanan gerejanta secara umum bas belang-belang GBKP enda la terhenti. Maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhan kita Yesus Kristus. Rikutken kai si lit i bas kita, labo kita ipaksaken guna ngelakoken lebih asa si lit i bas kita. Tapi sangkuplah teriahen kita bahwa sampai waktu enda Tuhan tetap denga erkuah ate man banta. Lit denga ulih pencarinta, la gia melalasa kal, tapi arah bekas pemere Tuhan e sibereken sada bagi. Jadi, silakoken kerja rani enda, sue bagi ikataken i bas Pilipi 4 ayat 6. Ola aru atendu kerna kai, tapi i bas kerina pertotonndu, pindonlah man Dibata kai si penting, janah pindonlah rusur man baNa alu rusur si dem pengarapen. Jadi kita enda isuruh mindo man Tuhan, gelahna Tuhan si perluken. I samping si e, kita nehken persembahen kerja rani. Tapi bas dua hal enda lah kita tadi, mindo man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. Enda me si ilakoken kita i bas kerja rani i bas tahun 2021 enda. E maka i bas waktu enda, sipersiapken i bas masing-masing keluarga, hari-hari kita ras-ras kita menegesa persembahen kerja raninta si metunggung ras mpermuliaken gelar Tuhan. Segelahna seh pagi waktuna, tanggal 17 Agustus 2021, ras-ras kita ermeriah ukur ncidahken persembahen kerja rani masing-masing sektor si persada i bas runggunta, guna banci ras-ras sisehken enda kerina guna bage pe sipakeken ka guna keperlun pelayanenta i bas wari-wari si reh. Enda Maka ninta bas tahun 2021 enda, terpuji gelar Tuhan, meriahlah ukurta, nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, masu-masu kerina pendahinta, keluarganta, kesehatenta kerina. Amin. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Peralatan Rumah Pertoton, e me alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng atena, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alat guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktian enda e mekap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktian bage pe kenca dung kebaktian. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan i Rumah Pertoton. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 235, siendeken kari bait 1, 2 ras peteluken. Man kam song leader kami, ipersilahken kami. Dibata kap jagaisa gedang berngi, sangana aku madam derbin nari. Je medak aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, syaloken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa gulut gia sekali. Pesanglanglah ukurku genduari, la banci kualoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, syaloken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Temani bas aku ngelayasi, dahin si langa tembe si kudahi, si murde gelah banci salang sai, berekenNdu bangku gegelah kondungi. Wari enda wari ni Dibata ale, syaloken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa, Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Andiko keleng kal ateku rumahndu, o Tuhan si Mada Kuasa. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 400 bait 1 ras 2. Man bandu song leader. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadiken sin man jelma si nterem. Sipemberken berita keriahen i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rerasen, kerina si keleng-kelengen, bas si mehuli la si toganen, radu ras si sampat-sampaten. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bas jam erpagi-pagi enda, Bapa, reh ka kami ngadep ngataken bujur man baNdu arah kebaktin minggu kami bas acara meeting Zoom enda, Bapa. I ja, Bapa, amin gia secara Zoom meeting kami kebaktin, Bapa, enda gejapken kami tetap kemeriahen ukur, Bapa. Erkiteken bas pandemi COVID-19 enda, Bapa, amin gia la kami banci pulung bas gerejaNdu guna nembah ras mujiNdu, Bapa, e maka ilakoken kami secara Zoom meeting, Bapa. Janah enda pe gejapken kami, Kam tuhu-tuhu si nemani, si mereken gegeh man kami kerina, baik ngatorken acara-acara enda kerina bas gereja, Bapa, bage pe bas rumah kami kerina, Bapa. Maka kerina enda banci erdalan alu mehuli. E maka mindo kami man baNdu, Bapa, Kam kerina si masu-masu kegeluhen kami. Kam kerina si masu-masu kerina acara-acara, terlebih-lebih guna kepentaren kami, gelah banci min kami ngelakoken kegeluhen kami, banci kami kerina pe terhindar janah la khawatir terhadap korona si ngelanda doni gundari enda, Bapa. Terlebih-lebih, Bapa, mindo kami man baNdu, Kam si turun tangan, Bapa. Kam si mereken gegeh imun man kami bas paksa si gundari e, gelah kami pe banci terlepas dari mara COVID enda, Bapa. Terlebih-lebih, Bapa, melala teman kami, anggota jemaat kami si terkena, si terpapar covid enda, Bapa. Baik si enggo malem, bage pe si irawat i rumah, terlebih-lebih si sangana irawat bas rumah sakit pe, Bapa, mindo kami man baNdu, Kam si pegegehi ia, Kam si pepalem ia kerina, gelah banci ia lampas madan, janah gejapkenna pe keleng ateNdu tetap nemani ia kerina, Bapa. Terlebih-lebih piga-piga anggota kami si lit bas rumah sakit, bas ICU pe sangana, Bapa, tek kami lias ras perkeleng ateNdu tetap nampati ras ndampingi teman-teman kami enda, Bapa. E maka mindo kami sekali nari, Bapa, percepatNdu kerina proses peminimalisasin covid enda, Bapa, gelah kami pe banci tenang, banci kami tetap erpengarapen man baNdu pe, Bapa. Bujur, Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto dingen nembah man baNdu. Amin. Gundari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta si buat i bas nomor 202, bait 1 ras 2. Man bandu song leader, persilahken kami. Ernalem gelah man Yesus, kula ukur tendingku, endesken geluhndu bena, keleng atena bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku, ernalem gelah. Kita kerina i bas geluhta, peraten daging si mbeh min, pindo lebe gegeh bana, maka kita erdahin. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku, ernalem gelah. Gundari seh paksana kita ngoge kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Keluaren 39, bindu 32 seh 43, bagenda katana, iogeken kami. Kerina dahin kerna kemah perjumpan e enggo dung. Kerina ibahan bangsa Israel sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Iendeskenna man Musa kemah e ras kerina alat-alatna, sangketenna, papanna, beloti-beloti si bertengna, ras alasna, tarumna si iban i bas kulit bajar biri-biri icelup megara, tarumna si iban i bas kulit alus nari, kire-kirena si jadi ampang-ampang. Peti perpadanen si isin papan batu e, lanja-lanjana ras tutupna, mejana ras kerina alat-alat ras roti si man persembahenken man Dibata. Nahe lampu si ibahan i bas emas murni nari, lampu kerina alat-alatna ras minak guna lampu-lampu e. Batar-batar emas, minak penangkuhen, barang tutungen si merim, kire-kire guna dalan bengket ku bas kemah e. Batar-batar tembaga ras jerijak tembagana, lanja-lanjana ras kerina alatna, baskom ingan lau pemurihen ras tapakna. Kire-kire guna bide ras tiang-tiangna bage pe alas tiang e. Kire-kire guna dalan bengket ku bas bide e ras tinali, patuk-patuk guna kemah e. Kerina alat-alat si man paken i bas kemah e ras paken si lanai lang-lang jilena si man paken imam i bas Ingan si Badia e. Paken si badia man Imam Harun ras anak-anakna. Kalak Israel enggo ndahiken kerina dahin e sue ras si enggo ipadanken Tuhan man Musa. Ipepayo Musa kerina janah idahna maka enggo ibahan kalak ndai kerina sue ras si enggo ipadanken Tuhan. E maka ipasu-pasu Musa ia kerina. Tibar enda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita ertoto, toto kita. Dibata si mada kegeluhen kami, manusia ras kerina isina. Dibata si enggo nebusi dosa-dosa kami manusia, arah AnakNdu si tonggal, Tuhan Yesus Kristus. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, sabap enggo ibentasi kami kegeluhen kami i bas sada minggu si lewat, ras enggo itaruhken Tuhan kami, anak-anakNdu, perpulungen Tuhan, i GBKP Harapan Indah, bengket ku bas minggu enda, bage pe enggo pulung kami Tuhan, arah aplikasi Zoom Meeting enda, lako kami banci ngelakoken kebaktin wari Minggu, Minggu pesiwahken kenca Trinitatis, masuk kami ku bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Bapa, enggo ipenangkih kami ende-enden pujin kami man baNdu. Kentisik nari Tuhan ate kami jumpa ras Kam arah KataNdu, si suratken i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi bahan khotbah Minggu kami i bas wari enda. Tetap hadir Kam, o Bapa, alu kuasa KesahNdu si Badia, pimpinndu kami kerina Tuhan, i bas kami dengkehken kerna KataNdu, gelah tetap inget kami, igejapken kami, maka tugas i bas kami pekena-kena Rumah Pertoton Tuhan, enda me jadi salah sada tanggung jawab kami selaku kami kalak si tek man Kristus, si enggo iberekenNdu mbue pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe jabu kami sekalak-sekalak, amina gia Tuhan, enggo lit kurang lebih 1,5 tahun ibentasi kami kegeluhen kami i bas masa-masa si cukup sulit i bas pandemi COVID-19 enda, tapi tergejap man kami Tuhan, maka kuasa keleng ate Tuhan Tan Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami. KemahenNdu si dem alu keterbatasen enda, Tuhan, si kentisik nari melasken kerna sura-sura Tuhan, melasken kerna isi pusuh Tuhan, Kam pe si ngkuasai ia alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana Kam Bapa arah baba ras dilahna, gelah banci iturikenna kebenaren kata Tuhan i bas paksa enda. Kekelengen kami, teman-teman kami sada runggun, si la banci ikut muat bagin ras kami i bas kesempaten sekali enda, tek kal kami, Tuhan, maka Kam tetap si njayam kegeluhenna. Ngerana dage Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken kataNdu, bage pe guna banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Harapan Indah, meriah ukurta maka i bas kesempaten sekali enda kita banci jumpa arah aplikasi online enda, Zoom meeting enda, i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas sekali enda. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Injil Matius, pasal 17 ayat 24 seh 27, enda me teks khotbah i bas Minggu pesiwahken kenca Trinitatis, rikutken kalender gerejanta GBKP, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Matius 17 ayat 24 seh ayat 27. Ogeken kami man banta kerina. Bagenda nina kata Tuhan man banta i bas sekali enda. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul man banta e mekap, Jesus Nggalari Iuren Rumah Pertoton. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip iuren Rumah Pertoton jumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalari iuren Rumah Pertoton tah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip iuren ntah pajak? I bas rakyatna nari, ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rakyatna la nggalar, tapi gelah ola tondol ukur kalak e erdandanken kita, to lawes ku dano ngkawil, apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari iurenta." Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Harapan Indah, Klasis Bekasi, Denpasar. Bagi sieteh, maka kerina barang-barang milik gereja, baik si harta bergerak, bage pe harta si la bergerak, si pake guna mendukung pelaksanaan Tritugas Gereja, koinonia, marturia, ras diakonia, enda me si gelari inventaris gereja si bersifat fisik. Gereja secara fisik, kekelengen Tuhan, e mekap salah sada lambang, salah sada simbol kerna kehadiren Dibata. Jadi, adi lit je gereja GBKP i Harapan Indah, umpamana kekelengen Tuhan, berarti Tuhan hadir di situ dan Tuhan berkuasa dan berdiam di situ. E maka, si harus tetap siinget man banta kerina, ngawan ni perpulungen bage pe ras kerina serayan Tuhan, maka kerina kelengkapen Rumah Pertoton e pe Dibata kap si empuna. E me salah sada tanggung jawabta guna pekena-kena Rumah Pertoton ras kerina kelengkapen i bas Rumah Pertoton e. Alu bage, labo erlebihen adi isingetken maka inventaris gereja e me kap milik Tuhan, ntah pe erta Tuhan, ras erta Tuhan e arus iperdeteken arah serayan Tuhan ras ngawan ni perpulungen. Misalna, adi lit misalna mik i tengah-tengah gerejanta, enda mik enda e me kap milik Tuhan. Jadi labo milik pribadi, tapi kerina barang-barang i bas Rumah Pertoton e, sigejapkenlah e kerina, enda merupaken milik Tuhan, sikerajangen Tuhan, si harus siperdeteken ras sipekena-kena i tengah-tengah pelayanen gereja GBKP, khususna i tengah-tengah GBKP Harapan Indah. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, rikutken kalender gerejanta GBKP, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Kai enda antusenna kekelengen Tuhan, si ngingetken kita mulihi, uga kita gelah tetap mediate nandangi Rumah Pertoton, kelengkapen ras lingkungen Rumah Pertoton e. Memang enggo lit kurang lebih 1,5 tahun kita la banci pulung alu nterem i gereja, tapi arah minggu enda pe isingetken man banta kerina kekelengen Tuhan, maka amina gia kita la banci pulung i tengah-tengah gerejanta secara offline misalna, tapi arah minggu enda isingetken ka kita mulihi, idorong ka kita mulihi kekelengen Tuhan, gelah Rumah Pertoton e la banci la iperdeteken. Bayangken min misalna adi erlajar kita kekelengen Tuhan arah teman-temanta misalna si kalak Batak umpamana. Adi misalna kita ku daerah-daerah Tanah Batak, banci sinen uga kalak enda sangat-sangat perhatian dengan rumah gereja. Labo dalih amina gia rumah e papan-papan, tapi rumah Tuhan enda harus mejile. Nah, ate kami ngataken si kekelengen Tuhan man banta i bas kesempaten enda, maka tanggung jawab i bas kita pekena-kena rumah Tuhan, i bas kita mengelola kerina harta benda si lit i bas rumah Tuhan e, harus kita ertanggung jawab alu mehuli, alu efektif, alu efisien, alu inovatif, ras kreatif. Jadi, bagi ning kami ndai kekelengen Tuhan, amina gia enggo lit kurang lebih 1,5 tahun kita la banci pulung i bas rumah pertotonta, i bas gereja GBKP Harapan Indah, tapi gerejanta e la banci la iperdeteken. Adi sinen kekelengen Tuhan, arah teks khotbah si jadi bahan khotbahta i bas kebaktin minggu enda, adi sinen sejarah lahirna teks enda kekelengen Tuhan, maka enda berawal dari sejarah perjalanan bangsa Israel. Dalam tahun 164, sampai tahun 63 sebelum Masehi, bangsa Israel iperentah alu kaum Makabe. Salah sada peraturen si berlaku tupung si e me kap kekelengen Tuhan, maka tep-tep dilaki kalak Jahudi si dewasa wajib nggalari iuren buena 2 perak. E maka adi sihitung 2 perak e, enda setara ras upah dua wari kalak si ngemo i bas paksa si e. E maka seh i bas jaman Yesus, konteks i bas bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, Matius 17 ayat 24 seh 27 enda ndai, peraturen enda iberlakuken denga amina pe mbue pertentangen-pertentangen si turah tupung si e. Misalna, lit si ngatakenca maka tokoh agama labo iwajibken nggalari iuren tupung si e. I bas paksa si e kekelengen Tuhan, adi sinen narasi ntah pe cerita Pustaka Si Badianta i bas wari Minggu enda, reh me si ngutip iuren Rumah Pertoton e jumpai Petrus i Kapernaum. Lit dua tujun kekelengen Tuhan si ngutip iuren i bas nungkun Petrus e me si pemena. Ersura-sura ia meteh posisi Tuhan Yesus, menguji Tuhan Yesus kerna pembayaren iuren ntah setuju ras setuju nge Yesus maka nehken iuren Rumah Pertoton e, enda me tujunna si pertama, si pemena. Tujunna si peduaken kekelengen Tuhan e me kap, sura-sura guna menekan Yesus, gelahna nggalari iuren, alu bage Yesus arus ngelunasi iuren guna Rumah Pertoton e. Jesus nggalari Rumah Pertoton. Lit piga-piga pesan kekelengen Tuhan si banci sidatken arah peristiwa enda, arah narasi ntah pe cerita arah Matius 17 ayat 24 seh 27 ndai. Si pemena kekelengen Tuhan banci sigejapken maka Tuhan Yesus memposisiken diriNa selaku kalak Jahudi. Jadi, adi sinen bahan khotbahta i bas wari enda, Yesus menanggalkan, menyalibkan dirinya, statusna sebagai Anak Dibata. Jadi, iposisikenna diriNa e sebagai kalak Jahudi, e maka sebagai kalak Jahudi, ia arus patuh nandangi peraturen si berlaku i bas paksa si e. Peduaken kekelengen Tuhan, cidahken maka Yesus mereken usihen, Yesus mereken teladan i tengah-tengah ajar-ajarNa. Situhuna kekelengen Tuhan, maka Yesus labo wajib nggalari iuren, tapi gelahna la jadi batu antuken, ayat 27, nandangi ajar-ajarNa, nandangi masyarakat si lit i bas tupung si e, maka Yesus nggalari iurenNa. Jadi, tanggung jawab Yesus sebagai kalak Jahudi i bas nggalari iurenNa, tanggung jawab e sebagai kalak Jahudi nandangi Rumah Pertoton enda isehken Yesus tupung si e. Teridah i jenda maka Yesus labo mempertahanken hakna ras si peteluken kekelengen Tuhan, arah teksta enda cidahken kuasa Dibata. Adi sioge i bas ayat 28. Lit kejadin si aneh adi sinen i bas teksta i bas wari enda, kai hubungenna nggalari iuren ras engkawil, e me Petrus ku Dano Kawil. Enda lit ndai ceritana i bas narasi teksta i bas wari Minggu enda. Arah peristiwa enda ate Yesus kekelengen Tuhan, nuriken maka Tuhan enggo leben nikapken keperlun guna nggalari iuren e. Yesus ngajarken maka tupung kita labo membela dirinta, labo mempertahanken hakta, tapi nehken tanggung jawabta, justru i je ibereken sada gambaren maka Tuhan enggo leben nikapken keperlunta. Ya, jadi ndai adi sinen i bas cerita orang yang memancing engkawil i dano ndai, banci sinen i je maka uak babahna, e maka je lit duit, bagelah kira-kira. Galari iurenku ras galari iurenndu, nina Yesus man Petrus. Jadi enda salah sada hal si harus siinget kekelengen Tuhan, maka kepeken arah peristiwa e lit hal si luar biasa, maka Tuhan enggo leben nikapken keperlun kerna si e. Ras bage pe adi siinget kekelengen Tuhan, maka manusia, kita, ope itepa Dibata ku bas doni enda, maka kerinana leben enggo itepa Tuhan. Enggo ilitkenNa benda-benda penerang, enggo ilitkenNa hewan, enggo ilitkenNa tumbuhen ras kerinana, maka i bas wari si terakhir, i je me maka kita itepa Tuhan. Enda ngatakenca man banta kekelengen Tuhan, sebelum semuanya siap, infrastrukturnya siap diberikan oleh Tuhan, Dia belum ciptakan, tetapi setelah siap semua, Tuhan menyiapkan semua yang diperlukan manusia nanti, baru setelah selesai semua, baru setelah Tuhan mengatakan, "Sungguh amat baik," pada hari yang terakhir, hari yang keenam, di situlah Tuhan menciptakan manusia. Dan Tuhan memberikan sebuah pesan, perintah, tanggung jawab kepada kita manusia, si ndube enggo itepana kita ku bas doni enda, nina Tuhan man banta tupung si e mekap, "Jagai, kelengi bekas tinepa si enggo kutepa man bandu e." Bagem kira-kira kata Tuhan tupung iberekenNa man Adam ras man Hawa. Tapi uga bahan kekelengen Tuhan, akibat manusia la banci memakai kebebasan si ibereken Tuhan man bana alu ertanggung jawab, e maka manusia yang pertama awal ndube i bas peken Eden ndabuh ku bas dosa. Enda me bena-benana maka dosa enggo menjalar ku tengah-tengah kegeluhenta manusia, tapi puji Tuhan, arah inisiatif Dibata, arah rencana Tuhan, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, Tuhan Yesus Kristus, guna jadi gancihta, mate Ia i datas kayu persilang, ras bage pe mereken sada pembebasen i bas kita nari kuasa dosa, mereken jaminen keselamatan si tuhu-tuhu man banta kerina anak-anak Tuhan. Enda me kekelengen Tuhan, salah sada hal si harus tetap sigejapken, bagaimana berkuasanya, bagaimana luar biasanya karya Tuhan dalam kehidupan kita. E maka, adi sinen kekelengen Tuhan i bas masa raja, i bas 2 Kronika 24 ayat 9 enda pe, adi sinen i bas perjalanen sejarah Alkitab, maka iuren e pe ipakai guna membangun rumah pertoton. I bas jaman Musa misalna kekelengen Tuhan, i bas Keluaren 30 ayat 12, justru iuren e ilitken jadi salah sada pengataken bujur man Tuhan, erkiteken Tuhan mereken kegeluhen, mereken kesah man manusia, ras sada janji penemani Tuhan. E maka i bas mentasi wari-wari kegeluhen e man kalak Jahudi, galari iuren e merupaken salah sada tanggung jawab si arus isehkenna i tengah-tengah kegeluhen kalak Jahudi tupung si e. E maka perpulungen Tuhan, GBKP Harapan Indah si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, arah penjelasen teks Pustaka Si Badia si jadi bahan oratenta i bas wari Minggu enda, bahan invokasionta, bahan ogenta, ras bahan khotbahta, mereken sada benang merah man banta, maka kerina kita la erdobahen, subuk serayan Tuhan ras ngawan i perpulungen wajib nehken tanggung jawabta guna pekena-kena Rumah Pertoton, kita tetap ertanggung jawab guna pekena-kena ras ngerawat bage pe ngelitken keperlun guna Rumah Pertoton e. Rumah Pertoton e, kekelengen Tuhan, isingetken kami sekali nari man banta i bas kebaktin Minggu enda, e me lambang kehadiren Dibata, e maka tupung kita pekena-kena mperdiateken Rumah Pertoton, ertina kita sangana pekena-kena memelihara kerna erta Tuhan. Nehken tanggung jawabta nandangi Rumah Pertoton, e me perentah Tuhan. E maka, marilah kita kerina kekelengen Tuhan, muat bagin i bas nehken tanggung jawabta nandangi Rumah Pertoton. Tanggal 17 Agustus 2021, GBKP Harapan Indah bakal ngelakoken kerja rangi i tengah-tengah runggunta. Enda adi sinen secara kacamata manusia, lalah silanglang dahinta enda. Me bage kin secara manusia. Udah susah, sulit, disuruh ngasih persembahan lagi, dan seterus-terusnya. Umpamana, adi kuakap Harapan Indah labo lit si bagenda. Ate kami kekelengen Tuhan, arah bagian terakhir khotbah si isehken kami i bas paksa enda, jemba kita kerina ngawan i perpulungen. Memang sulit keadaanta. Pasti lit pergumulen i tengah-tengah tep-tep jabu. Tapi si harus igejapken kekelengen Tuhan, i bas 1,5 tahun kurang lebih, entah makan roti misalna, tapi metek nge kam maka lit denga warga Indonesia lenga man seh jam enda. Medem kam kari misalna, adi lit misalna kebiasanndu tidur siang, me sikap nge ingan perpedemndu kekelengen Tuhan. Ya. Me labo kam medem i bas kai gelarna e, bas kotak-kotak sabun me lang. Me sikap nge ingan tunduhta. Ya. Jadi ateku ngatakenca orang Kristen, orang yang mengaku bahwa Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamatnya, adalah orang yang senantiasa bersyukur atas segala hal yang dia terima dan yang akan Tuhan lakukan dalam hidupnya. Itu baru beriman. Labo jungut-jungut, labo merawa-merawa man Dibata, tapi hidupnya penuh dengan ucapan syukur. Berapapun yang dia terima dari Tuhan, dia tetap mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan atas segala pemberian-Mu dalam hidup kami. E maka, tep-tep jabu i tengah-tengah GBKP Harapan Indah, pesan kami arah khotbah wari Minggu enda kekelengen Tuhan, i bas mendorong kita kerina ngelakoken kerja rani i bas tanggal 17 Agustus kari, arih-arih kerina perpulungen i bas rumah nari, bapa ras nande, ras anak-anak, ope siendesken man Tuhan i bas hari hana, baba lebe man Tuhan, totoken man Tuhan. Sungkun Tuhan, apakah ini sudah layak? Apakah ini sudah pantas kuberikan Tuhan untuk persembahan kerja rani kami i bas tahun enda erkiteken mbue tuhu kekelengen Tuhan, keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan, si enggo ibereken Tuhan i tengah-tengah geluhta. Selamat man bandu kerina perpulungen Tuhan, GBKP Harapan Indah, i bas kita ersikap, i bas kam kerina kekelengen kami ersikap, mewujudkan salah sada tema i bas kebaktin wari Minggu enda, nehken tanggung jawab nandangi Rumah Pertoton, salah sada hal si bakal ilakoken i tengah-tengah GBKP Harapan Indah, tanggal 17 Agustus 2021, e mekap kita ngelakoken kerja rani. Ula jungut-jungut, ula pernah jungut-jungut mereken persembahenta man Tuhan. Adi jungut-jungut kita man Tuhan, kekelengen Tuhan, la mereken persembahenndu. Ya. Adi jungut-jungut kam mereken persembahenndu man Tuhan, la padah berekenndu man Tuhan. Tuhan bisa bekerja dengan segala cara. Tuhan bisa memakai orang, menggerakkan hatinya dengan Roh Kudus untuk bekerja dalam diri orang percaya. Sehkenlah persembahan e alu ukur meriah, si gejapken keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan si luar biasa si gejapken kita i bas geluhta. Selamat kita kerina kekelengen Tuhan, i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas wari enda, isegarken kita mulihi tanggung jawabta nandangi Rumah Pertoton Tuhan, ras bage pe mbue kepe tuhu pasu-pasu Tuhan ku bas kegeluhen kami. Mari sibelasken kekelengen Tuhan, belin pasu-pasu Tuhan man kami, arah babahta sekalak-sekalak silakoken. Dua, tiga. Belin kepe pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Sekali nari, dua, tiga. Belin kepe pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan Yesus Kristus si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idegehken kami. Mulihi Tuhan, isingetken kami anak-anakNdu, maka tanggung jawab guna pekena-kena Rumah Pertoton, guna mperdiateken keperlun pelayanan gereja, enda salah sada tanggung jawab si harus isehken kami. Bapa, bereken man kami anak-anakNdu kesadaren kerna si e, sebagai anak-anak Tuhan, sebagai pengikut Kristus si enggo itebusNdu i datas kayu persilang. Bujur Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kekelengen Tuhan, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, Dia. Tubuh idur si guda-guda nari, si so keliamen, tergelar ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas kebaktin wari Minggu enda kekelengen Tuhan, tetap denga kita ibereken kesempaten, lako kita banci nehken persembahan pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta man Tuhan, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahan si peheken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini." Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, bait 1 ras 2. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia. Peberinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sina. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita kena persembahenta, ras ertoto kita i bas pertoton syafatta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu. I bas kerina kecukupen si tetap ijujurken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Aminna gia Bapa, secara virtual ilakoken kami kebaktin Minggu kami i bas wari enda. Tapi e la mengkurangi kinihamaten kami man bandu, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami i bas paksa enda. Aloken Bapa persembahen si enggo iendesken kami i bas kesempaten enda. Bahan Tuhan, arah persembahen anak-anakndu i bas paksa enda, jadi persembahen si merim i adep-adepenndu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas gereja Batak Karo Protestan, guna pebelangken beritandu si meriah i babo doni enda, ndahiken dahin tri tugas gereja i babo doni enda. GBKP Harapan Indah, si makeken, si mengelola persembahen enda, o Bapa, Kam si masu-masusa, gelah persembahen enda pe banci tetap ipakeken guna kemulian gelar Tuhan saja. Pasu-pasu kerina kesehatan kami, kerina pendahin kami ras kerina isi jabu kami. Malem ate kami Tuhan, i bas kami tetap nggeluhken geluh kami, i bas keleng ate Tuhan, i bas penemani Tuhan, bage pe i bas pasu-pasu Tuhan. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami, nandangi pelayanen Gereja Tuhan, GBKP Harapan Indah, si bakal ilakoken i bas sada minggu enda, bage pe i bas minggu depan. Tuhan si masu-masu kerina program-program pelayanen si enggo iaturken runggun gereja, subuk ngelakoken ngapul-ngapuli, subuk ngelakoken pea-pea kategorial, subuk ngelakoken perpulungen jabu-jabu ras si debanna Tuhan, bage pe i bas persiapen kerja rani i tengah-tengah GBKP Runggun Harapan Indah. Bapa, bere Tuhan tetap gegeh, semangat man kerina serayan Tuhan, rikut pe ras kerina keluargana, bage pe ras kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, rikut pe ras kerina keluarga. I bas kami Bapa, tetap ersada perarih, sepengodak sepengole, semangat kami Tuhan, i bas kami tetap majekken keulani Kristus, bage pe Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen. Bapa, itotoken kami pe nandangi kerina kekelengen kami, anggota perpulungen kami Tuhan, si terkonfirmasi virus COVID-19, subuk si enggo malem i bas penakitna nari, bage pe si tetap denga erjuang Tuhan, guna banci negatif i bas COVID-19 enda, subuk si ngelakoken isolasi mandiri i rumah, bage pe si rawat i rumah sakit. Tuhan, tan Tuhan si melias, tetap si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Ula kal tadingkenndu ia Bapa, ras ia Kam katawari paksa pe, bage pe nandangi kerina kekelengen kami enda Tuhan. Kuat ia, semangat ia Tuhan, bage pe tetap igejapkenna maka Tuhan tetap masu-masu kerina proses pengobaten si paksana ilakokenna i bas isolasi mandiri i rumah, bage pe sangana irawat i rumah sakit. Bage pe Tuhan, pasu-pasu gerejandu pe, GBKP Harapan Indah, guna banci tetap mperdiateken kerina keperlun, bage pe kebutuhen si perluken nandangi kerina kekelengen kami enda, maka i bas paksa-paksa si gundari enda pe, gereja harus hadir, gereja harus mereken pasu-pasuna nandangi perpulungen, bage pe nandangi lingkungen sekitar kami. Gelah alu bage Tuhan, pelayanen gereja la banci ngadi, amina gia i bas masa pandemi COVID-19 enda, tapi terus ilakoken kami guna kemulian gelarNdu si badia saja. Pasu-pasu pendeta kami bage pe ras keluarga, pertua diaken bage pe ras keluarga, pengurus perpulungen jabu-jabu bage pe ras keluarga, pengurus kategorial, guru-guru KAKR kami bage pe ras keluarga, bage pe ras kerina anggota ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP Harapan Indah, Kam si masu-masu runggun kami enda Tuhan, pakeken runggun kami enda jadi tan Tuhan, guna nehken keleng ate Tuhan ku nterem jelma, bage pe guna tetap kemulian gelarNdu si badia saja. Program vaksinisasi si ilakoken pemerintah kami Tuhan i bas paksa enda pe, Tuhan si masu-masusa, bage pe bere Tuhan tetap man kami pengertin, pemahamen, guna kami banci tetap mendukung program pemerintah enda, nggit kami Tuhan ivaksin secara sukarela, guna banci Tuhan bersama-sama kami memutus penyebaran virus COVID-19 enda, bage pe gelah ketersediaan vaksin pe banci tetap icukupi pemerintah kami ras Tuhan si mereken kepentaren man kerina pemerintah kami. Kerina kekelengen kami si berulang tahun, subuk i bas ulang tahun kelahiren, ulang tahun perjabun, Tuhan pasu-pasu kerina kekelengen kami enda, gelah arah ertambahna usia i bas kegeluhenna, kegeluhen perjabunna, Tuhan tetap jadi teman si tuhu-tuhu i bas kegeluhenna. Keluarga-keluarga si lanai kuh i tengah-tengah jabuna, si enggo itadingken kekelengen i bas jabu, man keluarga si bagenda rupana pe Tuhan tetap si ngingetkenca maka Tuhan tetap hadir, Tuhan tetap erdalan ras kerina kekelengen kami enda, ras bage pe Kam la pernah nadingken kegeluhenna, gelah tetap igejapkenna Tuhan, maka Tuhan Kam jadi sekawalna si tuhu-tuhu i bas ia mentasi erbage-bage situasi i bas kegeluhenna. Jabu-jabu si tetap merinduken kelahiren sekalak anak dilaki diberu ku tengah-tengah jabuna pe, Kam si masu-masusa Tuhan, Kam si mereken keharmonisen i tengah-tengah jabu, gelah banci tetap jadi jabu si sempabu i tengah-tengah kegeluhenna, gelah arah pasu-pasu Tuhan dampar si deban tetap igejapkenna keleng ate Tuhan, bage pe adi metunggung akapndu Tuhan i bas waktu Tuhan, banci iberekenndu sekalak anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabuna, guna banci Tuhan ia pagi jadi orang tua si ertanggung jawab nandangi anak-anak si bakal ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Anak-anak kami si bas masa persekolahen, perkuliahen secara daring, Kam tetap si mereken semangat man kerina anak kami enda Tuhan, gelah ia ula bosan, sebab lenga banci ia pulung i sekolah, aminna pe secara terbatas enda lenga izinken pemerintah kami, tapi itotoken kami gelah banci anak-anak kami pe ngikutisa alu semangat, alu dem kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, bere Tuhan tetap pengertin man kami orang tua, tetap mereken semangat man anak-anak kami, ras ngasup kami tetap ndampingi perkembangan pelajaran anak-anak kami, subuk i bas persekolahenna, bage pe i bas perkuliahenna. Anak-anak kami si enggo erdahin, si ndarami pendahinna, si sangana erjuang guna ndarami teman geluhna, Kam pe si masu-masu kerina anak-anak kami enda Tuhan, gelah banci ia tetap erdahin alu tutus, ndarami pendahinna alu saber, ras bage pe i bas waktu Tuhan, banci ipejumpaken Tuhan kerina anak-anak kami enda Tuhan, si sada kiniteken ras kami, ngasup pagi ia jadi keluarga si tetap ncidahken keleng ate Kristus i tengah-tengah kegeluhenna. Man kerina kekelengen kami si enggo muat bagin i bas kebaktin wari Minggu enda, seksi ibadah kami, peliturgi kami, pemain musik, song leader kami, ras kerina si muat bagin, si naruhkenca ndai pe Bapa ras si enggo ngiken momo, Kam si ersemulih kempak kerina kekelengen kami enda, gelah arah pelayanen kami pe ngasup kami tetap mpermuliaken gelarNdu si badia. Sada minggu enda Bapa bakal idalani kami kegeluhen kami, la ieteh kami kai bakal jadi i bas kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, bage pe i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tapi si pasti Tuhan, tek kal kami, maka tan Tuhan tetap ras kami katawari paksa pe, Tuhan tetap mperdiateken kerina keperlun kebutuhen kami, bage pe Kam la pernah nadingken kegeluhen kami, gelah i bas sada minggu enda Tuhan, mata kiniteken kami tetap iarahken kami man baNdu saja. Tuhan, Kam tetap jadi sekawal kami si tuhu-tuhu, gelah alu bage Tuhan, la aru ate kami, la kami mbiar ndalani wari-wari geluh kami i bas doni enda, sebab Tuhan kap tetap si jadi permakan kami si tuhu-tuhu i bas geluh kami si dem alu perbeben i bas doni enda. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man baNdu i bas sada gelar, e me kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kekelengen Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, bait 1, 2, ras si peteluken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis si pelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak ia tutus pulung i bas gelarna, reh me ia ku tengah-tengahna, sabap e enggo ipadankenna. O Tuhanku, pindo Kamlah saja nemani geluhku tiap jam. Amin taken isiksa jagia, la ateku erleka ras Kam. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena enggo geluhku e. Iangkatna adi guling aku, talukenna iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, keleng ate dem kapas ia. Tah dekah, tah kentisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Mari perpulungen Tuhan, ras-ras kita melasken pertoton bagi niajari Tuhan Yesus Kristus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu kam. Amin. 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 Kebaktianta enggo dung alu mehuli, mari dage sekali nari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu, Bapa, i ja i bas ibadah kami minggu si sekali enda pe enggo dung alu mehuli. Tuhan, Kam si masu-masu kami, Kai enda kataNdu si begiken kami, Tuhan Yesus? Kam dage si perpanken ku pusuh perten kami sekalak-sekalak. Maka banci, Bapa, ermeriah ukur kami katawari paksa pe. Tuhan, ertoto kami, Bapa, ertoto kami secara khusus i ja ndai si i bas nehken liturgi, i bas ibadah kami wari si sekali enda, emkap pertua Bapa Orin Kacaribu. Ertoto kami, Bapa, nandangi pertua kami enda. Kam si masu-masu pertua kami enda. Kam dage si masu-masu kesehatenna, bage pe bas pelayanenna, bage pe Nora ras anak-anak kerina endesken kami ku tanNdu, Bapa. I ja, Tuhan, i bas tengah-tengah jabu pertua kami, Kam dage si natang-natang, Kam dage si ngarak-ngarak. Kemalemen ate si tuhu-tuhu idurkenNdu ku tengah-tengah jabu pertua kami enda. Malem atena katawari paksa pe. Bage ka pe, Bapa, nandangi Nora, Tuhan. BerekenNdu ia kesehaten, Bapa. Kam dage si njamah daging kulana, Tuhan Yesus. AngkatkenNdu kerna sakit penakit bas daging kulana. Bujur, Bapa, endesken kami keluarga pertua kami, pertua Bapa Orin Kacaribu ku tanNdu saja. Bage ka pe, Tuhan Yesus, ertoto kami secara khusus nandangi pandita kami, si ndai enggo nehken kataNdu i bas tengah-tengah ibadah kami, Pandita Prananta Manik. Tuhan, pasu-pasuNdu pandita kami enda, pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasuNdu pelayanenna. Tuhan Yesus, Kam dage si erdahin katawari paksa pe arah pandita kami enda. I ja i bas Nora ras anak-anak pe, Tuhan, kerina endesken kami ku tanNdu, maka Kam dage si mbereken kemalemen ate, bage pe nandangi Nora ras anak-anak. BerekenNdu kesehaten, bage pe bas persekolahen anak-anak pe kerina, Bapa, Kam si njayamsa, Kam si mbereken kuasaNdu ku tengah-tengah anak-anak, Bapa, meriah ukurna katawari paksa pe. Bage ka pe, Bapa, ertoto kami nandangi kerina kami perpulungenNdu, Bapa. Pasu-pasuNdu kami kerina perpulungenNdu. I ja, Tuhan Yesus, i bas situasi si genduari pe, Bapa, tetap kami ngataken bujur man baNdu. Tetap kami kena perpulungenNdu ermeriah ukur sebab tek kami Tuhan si njaga, Tuhan si ngkawali kami. Melala memang kebiaren-kebiaren i bas paksa si genduari, Tuhan, tapi tek kami, Bapa, Kam si nemani kami. Kam si pedauh sakit penakit i bas kami nari kerina. Bujur, Bapa, kentisik nari sirang kami, sirang mulih kami i bas Zoom meeting enda nari, Tuhan. Kam dage si nemani kami, Kam dage si ngarak-ngarak kami. Bujur, Bapa, endesken kami kerina ku tanNdu. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya. Amin. Selamat hari Minggu, Pendeta. Selamat hari Minggu, Pendeta. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Pendeta. Cara Nuruli. Selamat Minggu. Kris. Selamat hari Minggu. Katrina. Ya, sehat-sehat. Amin. Peter, Peter. Sejuk, Mbata, salam sehat. Kita ngelakoken kerja rani secara rukun i bas tanggal Genduari situasi memang bagi tempa kurang mendukung erkiteken kondisi pandemi COVID-19 si melala ncedai suasana kehidupenta, termasuk pe suasana ekonomita, bage pe piga-piga i bas kita perpulungen pe lit si terpapar COVID-19, tapi bujur ninta man Tuhan, maka bas paksa enda pe enggo ka tambah-tambah si malem i bas COVID-19 nari. Jadi, jenda kita ukur bahwa apakah erkiteken pandemi erbahan kita ngadi guna ngataken bujur man Tuhan. Lang, bahwa situasi enda mendorong kita tole guna lebih ngataken bujur man Tuhan. Terlebih erkiteken perkuah ate Tuhan, langa bo ngadi i bas kegeluhen si didalani. E maka, i bas paksa enda pe siukuri memang, i bas Tuhan, situhuna kai pe labo kurang. Jadi, engkai maka Tuhan suruh kita ngelakoken kerja rani enda? Kepentingenna e mekap man banta sendiri. Selaku kita kalak si erkiniteken man Tuhan, memang pendilo Tuhan man banta guna ngataken bujur, guna nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Ingat bahwa kalak si deban, si labo sada kita ras kita, labo isuruh Tuhan guna persembahan. Sada bagin enda jadi sada bentuk solidaritas nandangi gerejanta GBKP, bahwa lit gereja-gerejanta si cukup-cukup kesulitan ekonomi paksa. Jadi sada bagin memang kita telu klasis di Pulau Jawa enda. Iarapken moderamenta gelahna banci min kita menopang keuangan gerejanta, gelahna pelayanan gerejanta secara umum bas belang-belang GBKP enda la terhenti. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, rikutken kai si lit i bas kita, labo kita ipaksaken guna